Lero panyasa voice box mkulu wina akulankhula kunena kuti kuno kwathu ku Malawi tilibe anthu omenyera ufulu zenizeni kapena kuti ma activist genuine. Activist wina aliyense amakhala olankhulira chipani, amakhala munthu wandale, komanso mchitidwe osankhana mitundu kuno kwathu ku Malawi. Mkulu ameneyu akunenetsa kuti unabwera ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Ndiyeti madekha limodzi pano panyasa voice box kuti timve kuti mkulu ameneyu apereka ndithu zifukwa zake modiyo imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Mwaswera bwanji ndikungomva mkati mwa anthu mukuyankhulana aliyense ali ndi mfundo zake. Sindikuti ndibweresa mfundo zoti zikumugwire wina wake mtima, komano ndimafuna ndigwirizane ndi anthu awiri atatu. Ine ndimachokera ku Zomba, ine ndi mmodzi wa alomwe. Ndimafuna ndikuwuzeni pano kunena kuti ndale za ku Malawi ngati pali gulu la anthu amene anaononga ndale za ku Malawi kuchokera ku matipate mene matipate imayamba Bakiri Muluzi Chihana anabweresa ziganizo zoti Malawi tizipanga matipate ndi ufulu umene anthu amasankha chipani chomwe akuchifuna kuti chiziwalamulira, ndipo akasankha chipani chimene chocho chimayenera kuti chilamulire malinga ndi constitution ya Malawi, chimayenera kuti chilamulire 5 years, and within that 5 years chimapasidwa mandate kuti chikhale ndi president. That mandate ndi olamulira kuchokera Chitipa Tonsanje. That is number 1. Imeneyo ndeti manena kuti ufulu wa matipate. 1994 kunali anthu amene anapanga struggle. Amalawi onse anachita struggle, referendum inachitika, anthu Amalawi anapanga chiganizo chonena kuti Malawi azimusankha munthu amene ali president aziwalamulira 5 years kuchokera mu chipani chimene cha wina. Ndiye 1994 struggle imene anapanga ndi Chihana ndi Bakiri Muluzi. So Bakiri Muluzi term yake itati ya 10 years. Anapanga chiganizo kumutenga Bingu yemwe anali ndi chipani kale ndi kumubweresa mu chipani cha UDF. That is number 1. Tiyeni tizithokoza zabwino zikachitika. Bingu anabwera mu chipani cha UDF, anabwera ndi kampeni kumphasa. Anthu ambiri ngati ineyo amene ndimazimvesa bwino za ndale, and the time Bingu amasankhidwa kuti uyuyu akhale candidate, ine I was there kusanjika. Ndipo panali mmodzi wa anthu amene anayankhula zimenezo kuti amusatenge munthu wakunja, anali Malemu Maulumwira, anali district governor wa ku Zomba. Komanso panali a district governor wa ku Chirazzo timati Akadango. Tinali kumene kuja kusanjika kusankha munthu amene atatiyimirire. Tinapanga oppose, Amuluzi anavomereza kuti ndimutenga uyu. Chinali chikondi kumusankha munthu, kumukhulupiriranso mwina chifukwa cha maphunziro ake. Ndiye ndikuona ngati manambala onse mwali apapa anthu ake ali ku South Africa. Ndimati ndikufunseni kunena kuti mutakhala kuti mwatenga anzanu kupita nawo ku South Africa, mwapangira transport, mwapangira china chilichonse, inuyo ndikuwasiya nyumba mwanu 3 months after atafika kuchokera ku Malawi kubwera ku South Africa. Ndiyeno inuyo ndikuwasiya nyumba mwanu, inu mapita ku ganyu. Mawa wa siku linali ndikupeza kuti muti mwanu mwathiridwa poison ndi munthu amene mwamutenga ku Malawi kubwera naye ku South Africa. Mungamve bwanji? Chimene ndikutanthauza pa ndionena kuti ndale za ku Malawi ndifuna ndigwirizane ndi ujaonena kuti ngati ndale za ku Malawi zafika posokonekera, anthu kumapezeka kuti aliyense angoyambisa zipani, aliyense angopanga zimene akufuna, aliyense angoyankhula izi ndi izi, kunyozana, kutukwanizana, kusankhana mitundu, ndale zimene zozo anayambisa ndi Bingu wa Mutharika. Anaziyambisa bwanji? Anasiya chipani chimene iye chinamuthandiza kuti akhale mboma. In other ways ndinene kuti anali rebel, anali wachiwembu amene anampanga mzake amene anayambisa chipani cha UDF ndikuchipha chipani chija ndikupezeka kuti iye uja ndikukayambisa DPP. Atayambisa DPP tikamanena kuti alomwe ndi asankho, ine ndi mulomweyo, koma zimandinyasa chifukwa I was one of them amene ndimaona zimene zimachitika UDF. Tikamanena kuti alomwe anayambisa sankho ku Malawi chifukwa chani? Mukakafufuza mu mbiri ya chipani cha mu mbiri ya chipani cha DPP, munthu amene anatengedwa ngati kuti amatsogolera kumaoneka ngati kupanga zinthu
zokhala ngati wakwina anali good ogonde koma mukakayang'ana steering yonse it was covered by anthu ochokera ku Lomwe Belt ndi pamene panayambika sankho tikabwerera mbuyo nene munthu wamkulu tikabwerera mbuyo nthawi ya Hastings Kamuzubanda ame general anali wakuzomba ame general wakhalapo wakuzomba amankeni Chigawa anali akuzomba amatewere anali akuzomba amasankha m'madera osiyanasiyana pamene awawa atangoti alowa mboma DPP anatenga zonse ka inspector general wa polisi ka ame general ka ndani wina aliyense ma PS onse alomwe okhaokha dziko limene lolo sitingalinene kuti ndi dziko la democracy. One analowa mboma mwachinyengo kuyambisa chipani ndi kumatchula kuti sipati kulamula ndife ya DPP. From that angle ine ndimanena kuti olozitavuta bwanji DPP olondakha kuti ndimachokera kuthyolo komweko ine ndiwakuzomba ndipo ndine mulomwe komano ganizo limene lolo ndimadana nalo kunena kuti amalawi panopo ndale zake zizosonkhana mitundu ndipo simungakane ndizosankhana mitundu ndipo zizapitiriza kusankhana mitundu chifukwa chonena kuti ganizolo silinali la democracy ganizolo linali la ma rebels. Ndiye mukamvesere ma speech omwe amayankhula lero lolo napanga video yake ndimayankhula kunena kuti Patricia Galeati akwatu kwanacha kwera kuti anali opanda sapato anali opanda kabudula amapita ku sukulu opanda kabudula amayi awo anali ophika kachaso zimene zongakhale sana tchule zina koma taona ma clip amene ajamanyoza president tikamufufuza Patricia Galeati ndi anthu amene anayambisa DPP gula limene linayambisa DPP ndi akumunyoza Chakwera kuti anali mayi akanali ophika kachaso koma Patricia Galeati yemwe akunena kuti amalawi tonse tivote mumuvotere kabambe ndi wakuti ndi wakuthyolo kabambe ndi wakuthyolo and they are related ndi achina bingu chifukwa kuti ndi mulomwe nzake ndi akunena akunyoza mitundu ina kuti inali osasamba inali ophika kachaso sikungachokere president komano iwowo ndi amene ali ozindikira amagwira ntchito zaboma which is nonsense. So ino amene mukunena kuti ayi siti kusankhana mitundu palibepo kusankhana mitundu koma anthu akukamba chilungamo ndifunanso ndigwirizane ndi awo amene akunena kuti ndi chifukwa chani onse omenyera maufulu akukhala ochokera ku chigawo cha Lomwe Belt Boni Kalindo Namiwa whoever amene akukamba kunena kuti president sakuyendesa bwino zikoli whoever amene akumutu kwana atupere muluzi whoever amene akunyoza whoever amene akupanga campaign yone kuti DPP ibwerere mboma akuzena kuti ndi activist akuchokera ku Lomwe Belt. That is not true. That is not true. Nthawi yabakire muluzi kunali achina undule mwakasungula anthu amangokamba kungokamba direct kuti ziko sili kuyenda bwino ziyende mwako panalibe kuchita kunena kuti ayi mukanavotera afford chifani imene chihana anayambisa. That is why tikunena kuti tangi yobwesa kusankhana mitundu akubwesa ndi alomwe a DPP akasiya zimene zonse chinabakiri muluzi aja ndiyena onse amene akupapangaza zonyoza boma koma kumakankhira ona kuti mukanaphatikizana kuti muphatikizane kuti mupange DPP ibwerere mboma amene osomenyera ufulu wa Malawi amene ndi achipani. So ine ndikugwirizana ndi onse amene akunena kuti ku Malawi kulibe omenyera maufulu a anthu kumalawi kulibe omenyera maufulu a anthu kumalawi ngati kunayamba sankho anayambisa ndi alomwe bagere muluzi nduna zake zimayambira chitipa tunsanje kukafika uko kunali achina Kembo kuchikwawa uko akunali achina Fachi mwina ena anundiana simukuziwa mungokamba ndalezo mwangoziyamba bagere muluzi anapanga Malawi onse kukhala pamodzi komanso sana nyoze sana pange zonena kuti achewa akhale pa oima paokha atumbuka akhale poima paokha. That is why even vice president anali Justin Malewezi pamene pano tikukamba pano zimene zichazo zimapanga DPP ndizo chipani cha DPP ndi chipani cha family ndi chipani chimene yakuona kuti anthu ena sangachite bwino koma iwo ndi amene ali ozindikira kwambiri akulu munthu ukakhala kuti waphunzira sukulu paka ku university sunanyengepo mkazi ukanyenga kungomulawa mkazi umangonyenga abe kumangonyenga akazi awa ndi awa kunyenga uyu chifukwa pakhangati kuti mbuyo munamanidwa alomwewa anangopeza mwayi kuti alamulira ndi atenga ngati advantage yona kuti basi azalamulira Amalawi paka na kale no more DPP ni Malawi ndi anthu asankho ndi anthu amene abweresa kusagwirizana Malawi ndi anthu amene abweresa ndale zimene sizikuoneka ngati ndi zamatipate koma ma ideas ama rebels. So ine ndikutero
ndikuyankhula choncho ndikugwirizana ndi onse amene akunena kuti alomwe ndi amene akubweretsa chisokonezo m'Malawi